Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ажәа имоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа. Аԥсны еизгоу амҵәышәмпылтә команда аиааира гоит Шәачатәи аҟны. Краснодар ачемпионат аҩбатәи аиқәшара изаамҭанытәиу ахәмарраҟны 95-76 ҳәа ҳамҵәышәмпыласыҩцәа аԥыжәара ргеит. Иазгәаҭатәуп аицлабратә еихшьалақәа рыла Шәачатәи амҵәышәмпыласыҩцәа макьана актәи аҭыԥ аҟны ишгылоу, иара убас ҵыԥх ишчемпионцәахаз. 75 шықәса ихыҵит Асовет Еидгыла Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡыгә Бениа. Иара еиҵеиааӡахьеит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы аихьӡара бзиақәа аазырԥшхьоу аҿарацәа. Аԥсны ахақәиҭра азыҳәангьы иџьабаа маҷым, уи ахьчара анаҭахха зымҩа дымгылеит. Ӡыгә Бениа 75 шықәса ихыҵра азгәаҭан Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Уи иазку анҵамҭа шәахәаԥшыр шәылшоит ахш-аҽны адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Асланбек Гәарамиа ахьтәы медал даԥсахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Азербаиџьан имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ақәыԥштә турнир аҟны. Бақәа ақалақь аҿы ихыркәшоу аиндаҭлара Мушвиг Исаев игәалашәара иазкын. 85 кьыла иҟоу рыбжьара Асланбек Гәарамиа иаԥызго дҟамлеит. Афинал аҟны Иран ахаҭарнак дииааиуеит 2-14 ҳәа. 17 шықәса зхыҵуа ҳџьынџьуаҩ Адиль Лацәышба 65 кьыла зкапану рыбжьара амахәҿалсратә еицлабраҟны иарма напала Ҭырқәтәыла дачемпионхеит, иарӷьала ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Адиль Лацәышба Есқьышьеҳир ақалақь азааигәара иҟоу Емишьеҳир ақыҭа далҵит, иан Ҵабалаа дырхылҵшьҭроуп, Мезиҭ ақыҭа датәуп, дыбӷԥҳауп. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа еиҳа инарҭбааны иааиуа ахаша адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны ирыдаагалоит ҳахәаԥшыҩцәа. Иҭабуп, Адгәыр. Абзиараз.